Même plus maintenant. Ça fait 11 ans que je viens au Maroc, pas de problème. Sche vain solchamaing tut. Verduras, hardäffels. Per dat franc duos tris tagins. Omelettes sainza far la daman. Schi tschurlotta sche las pistas, scha da vurdar che quella roba chi che sa rump, schi fier inturn, chi chi bien fixo, chi fiera betg inturn, eir chi sa betg rumper, chi fier inturn. Hez es schon schon ün po da vurdar. Sch'eu dat mias omlettas d'ensolver. Poi granda famiglia atgnamaing. Er ella è vegnida un po pli giuvna, cunquai che sun ussa ün pêr ons betg sto aschi blers evenimaints che nu schi betg pli mintgin mintgin. Der Schweizer Sammy Cantieni lebt für diesen Moment. Downhill auf seinem Skateboard. Das ist für ihn Freiheit. Und der Rest der Welt kann ihn mal. Cun 20 es anc l'idea che ti sas betg sa far mal, sondern che ti has rut diesch giadas in medem sas, ah, là sto forsa metter metter ün tschoner. Anche qua puspè cun quels, quels avevan ina, ina buna spertadad là davos er. Qua la Jolanda tut en alv, ella è schon stada campiunada di mund, aber halt pi plascher van tuts anc. Quei er lässig che hoppa, quels dan giust davos suenter. Las ragiuns per me dad ir a Marocco e bah, i ha plaz, e ha nut che crescha, ch'jau sai ir suenter ils mes hobis cun töf ad auto, ch'jau sai en Svizra betg a far sainza che in pur vegness gi filas che ti vas qua mes ardeffels. La fin finala vint jau qua, perquai ch'jau na sai geist a bler mia blera iet, sche fagessi medem en Svizra. Eh coga bi. Also gugent bellas chaussas in desert coga bi, sto schon dir. Also cattò insatgi? Ussa vego cattò il crap cun ains che vi zor sco fier, ussa metti qua in mes magnet per udar sche quei tacha, aber i tacha bice. Vize me or sco ruigna e fier. Grand problem, pign problem. Pign problem. Mir han pussebel sut l'axa. In pign problems, alura creschan quests problems in der Regel fitg sperts, perquai di chau vegn schon bien. Schalla. Quei è sandblechs. A quels fan cun culla grossezia olzin ün po il vehichel et spirchen la il druck sin üna pli granda surfatscha. Ed alura è quai sco calzers dad ir sur la neiv che quels davos sut aint. Oh, provain da Ja, und wir spannen eins von der Antenne zur anderen, damit der Kameramann Running Line hat. Sieht schon so aus wie die luvrar. Also nicht, ja, che sperta wunder, che schaia. Aber quels che vegnan sota vardan, vardan seigin, huch, e privlus. Aber la partida privlusa è da dir cugl auto tochen là che ti has da luvrar. Ja, Schatz, eines Tages fliegen wir zwei. Quella era una scheina istorgia. Il Christian, el pinna écureuils an terra tudestga, sche lavura vicin cun me. Qua è meglio da sis vacanzas qua. Ad el er di fare la patente da pilot. A qua è il nostro siemi che nus pertagna lu in gi tuts dus cun helicopter ai Gold luvrar. Adesso è angoz bitte che les vegnir sun mia grand. Allura han ils mes geniturs e bab era scolast, la mamma era scolasta, han detg che fas la matura, allura hast tutte le possibilidades. Allura prim versuch Mustér, Claustra, dis paters. Che che propi funzionò, sto fitg fitg am fermò un po sco una prison, in sti or duas tres uras i gi et da Pasca sun io puspei a tgea. Io faccio fitto la secundara. E io sun schon adina buca fatg quai che ils oters fan, schon, schon per principi, quai che ils oters fan, quai mi mena propi interessò. Thomas, tire! Ver survegnì un po' sicuro ils oters pervi da quai che era un po' special. Ja, oz in gi ja, wer quels tuts su Facebook, die witzen noch avon per tut inturn e crea tuts un po' jalus mincha tant. Attention, ça schlägt! Ah. Fein so ein Problem eigentlich. Ma anche betg, anche vains aua, anche vains da maier, anche dat li sulai. Tochen si mez det pintg che vetter ploind ai high lift vain nus bagn. Problem ei per cur chi piars, aber jetzt drova bler. Un po lavur. Pensionò. Bah, das è bicia. Das è organisazionstalent. Jau fetsch quai che vien. Perché quels che creen chi vizzan si da lur pensiun, siren per bankers che han quai schon verjubelt con quels invis. Jau crei la bicia propi landervai. Also sai che vien ci an testa che se che vel ils mies skills, sche ti vezzas quei Shaolins, che quels fan anche cun 96, allora da dir ma tochen 65, locker flockig, sind stat landervai. Die werden sowieso oter. Une fois, je fais l'effort. Je mets le truc, je m'installe, je mets en position, je tire, je force. Ça. San in gir che preparesch me buca serius. Silla mia lavur, sil plaz da tennis, che da bader entuorn sablun. Quei qua è ussa sirvicia ina situaziun agreabla, aber cun quei ch'jeu sai che quei sa gartegiar veu cun la motorvinda che vei per la lavur, jeu vei cun suias 150 meters, jeu vei cun vergegur dinamisch duas gia circa 8 meters, struppas da tres tonnas, Umlenkrolles, Scheckels. Also en teoria savessi cun quei equipament ulzar a dretg sai mes auto. Meno vurdò schi seigi simpel, io vurdò schi seigi bi. Schi halt grev, ei halt grev, aber Hauptsache fa plascher. Ord la rusna igl è Insomma, ein struclò davendi il pneu davanz davanz saniester. Là ei aint magari ün po sablun, ma sind da dulzar quella coga. Qua, Handgelenk drei Moment. 120 Newtonmeters, zac. Co sas tu quai? Ma qua datti forums, qua datti cudeschs. Sch'in dat enavant quai ch'ins sa, alura sa quai crescher. Quai è fitg interessant ch'el gi Idris Aberkan. El gi chi fuss da far l'economia me pli cui savir, perche sch'in spircha il savir, alura dubli. E sch'in spircha enzatgi fisic, alura vegni la mesadad. Also sche jau vei diesch francs e dun enzatgi diesch francs, lu vei jau nins diesch francs pli. Aber sche jau sai, sche sai jau reparar in pneu trer suenter in Radlager e dun danavant quai, alura sai jau anc adina far quai. Also hai dublò. Quai era buca per mintga gi, insumma nuot per mintga gi. Sto adina puspei midar, puspei enzatgei nov, puspei enzatgei oter. Atras quai fa bler dapli plascher vid la lavur, cunquai chi ha ina fin, ins sa lu ir vinavant per la proxima chosa ch'in ha si program. Per tennis è quella oliva avunda. Igna chi da cun me an, an scoula si Mustér, la Larissa, quella è ussa chefredactura da Swissinfo, nera schè, quella vizi bler, sche si internet, che quella fa che schon schon impressionantas carrieras che tuts han fatg. Aber io se fuss cuntaint en en job, no chi ha adina il medem. Perche che quella si gratta in chesa, va cun Walza, a fier inturn sablun, va cui töf drei gold. Ja, ja, weh, ja, gent chi mida, quella è la mia carriera. Oters che han enzanau ina visiun, no chi vutan ir na, quels van allura halt encunter quella finamira. Ja, manager è quella finamira, so, adina che tu ina porta averta, tenia in di tschea, allura metterà aint mir betga. E tochen ussa vivi schon, also jeu avevo la mia rulotta e mes auto, ils mes töfs, la tenda. Aber ussa i vegnia or che vint baba in settember, allura aveva forsa da midar un po la mia vita. Quei è quasi la davosa stat che sun anc propi liber da dir naua che vi e cura che vi. Sto anc giuder un po. Settembre entscheiva allura la responsabilidad. Ah, che vegn schon bien. Müsa macht Welle. Jesus Maria. Gehen wir, gehen wir, oder wie? Salam alaikum. Ça va? Traversée. Décision, retour, صافي. صافي. Ouais. تشرب واحد الكاس. Les dunes, comme ça, la descente, bloum. Toi, t'aimes bien les frais, hein? Les mandarines, kulchi. Nous, Fumsguide, les achats, on te laisse tout ce qui est frais. Also sche jau vegn qua en chaltschettas senza calzeras e nut, dat ella mai tut tge che quai tge ch'ella ha. Allura tratg jau quai betg betg falò da er dar insatge sche jau sun betg en betg da basegns. Eu am tgi tut capì, aber eu crei schon che ella fatg et ins sa metterà in d'aua. Ja, jau gess schon che sun in nomade, ja. Eu betg ina ina avdanza fixa. Eu betg in zelt, eu una rulotta, aber sun eir bler enturn. At eir suainter las pussibladats da lavur, da da divertimaint. Hast du es gefunden? Wohnlich eingerichtet. Sehr schön. Qua vainsa be ir gia in accidaint, ussa qua sto si metter in pal chi vegn qua vicin mia seniester sin quella sin quei sai. Ja, no, das mit dem Pfosten hat nicht lange angehabt. Ja, Laurin. Ja, Laurin, Laurin. Ja, nus vain ir gia in, in grand accidaint, giusta qua. At ja, vain gia helicopter a tut ses plaz. A quai almena lässig, sche ti stos gidar purtar ora in che ti sas buca leva quel puspè sai, leva quel puspè sai cun grand donns. Quei halt schon. Aber da l'oter man vain suenter vain suenter oh, minus egn. Geht's dir? Soll ich dich mit abnehmen? Willst du das Velo gerade mitnehmen, oder? Ja, Alex, ich höre dich. Ciao. Ja, das ist gut. Kannst du dich bewegen? Das ist ein L. Ja, quella mai. Las ladies della la Werbetechnik della firma che fetsch las planas fatg, avant che sun dietro la mia prima cursa. Eu facc sai el si töffa, si helm, che tuts san. Qua ven el quel che fa l'emprema eda. Aber il sto schi mal sco vetter chi fuss. Qua schon anche sto un'avventura. Vess bitte tercè che arriv tras quei curs. Aber i Horst, ina buna maschina. A Sablun al magari bugent. Riuscim vus far un po sin um, wenn se ein Kickstarter qua. Tschaffa da brevs cun meis num, quei me sierv che gartegia ni da. Der Gasherd, Momemi? Ja, auch im Stall, oder mal? Ouais, dans mon atelier. Keine Ahnung, irgendein Teil von irgendetwas. Das ist Schlafzimmer. Che coda, Sammy? Nova tschea, sainza rodas, Haufen iert, plievgia, co galessi. Siehst du das schön? Ich tue koordinieren. Du tust, Wo muss das hin? Da. Richtig, habe ich es dir doch gesagt. Aber der Keller ist leer, oder? Der Keller ist leer. Der ist leer. Gut, dann können wir den putzen. Und oben hat sie in diesem Fall nur noch das Gestell, das Holzgestell, oder? Nein, das ist alles, das ist schon da. Das ist schon da. Okay. Es hat noch das rote Tischchen. Das ist links. Ja, genau. Was? Nicht. Nicht, alles gut. Das sind so Arschlöcher. Ja, nein, sorry, wenn eine Tasche mit Waschküche im Bad landet, sorry, das kannst du einfach nicht lesen. Normalerweise. Boah, eben, i meis grand problem era schon adina, also schon so in der scoula, che saveva betg propi che che less. Allura sun i ia, vegn vurdò che che funzionava, che che funzionava betg. Ad quetscha mensch adina sto ora legher. Ad ussa i halt gartegia in pop quasi, ad ussa gartegia quei halt ascheia. Ad a me eben ussa cun quella tschea sai prest me vegnir bien. Allura pernainsa quei che vegn. Halt ün po oter che planiso, aber ils ils arabs han in ina ina coola sco gini Sprichwort. Ils umens fan plans, Dias ri. Oz leva naturalmein ir a surfar qua alla mar, a Tamraght, qua davos nus il vicin il tetg blau di Royal Surf Club. Enzatgi anfängers e or en l'aua, aber las undas ein aschi pintgas. Quei gess jau renda buca da quella ora da quella ferdaglia da setrer aint ed ir aint en l'aua.